erang muda di zaman kini macam-macam gayanya, baik tu caranya kini macam-macam ragam, baik tu caranya kini. Leknyo rami, yo rami orang nanti bo badan sarang jo banyanyi, baik tu caranya kini badan sarang jo banyanyi, baik tu caranya kini. Nan bagi gitar jo bagoendang pas anggo jo goyang ijo tangan sarat gadi jo alenyo dari pagi sampai para siang, baik tu alerang muda zaman kemajuan. Asik ya. Ete emon asik. Alerang muda